Omo, so person go just dey like this. Na to show another person shege na im you go just dey think of. Na to, you know, disturb person na im you go just dey think of. Omo, people dey o. Ah, people dey sha o. I no just understand how you go dey na to think of evil. Think of evil, think of how to do evil, you know, to pepper another person, to make another person suffer, na im you go just dey enjoy. Na im go dey give you joy for body. As in na the blood na im dey, na the thing wey dey give you blood abi kini? Because people can be so, like, annoying. People can be so annoying. Na to dey suffer another person. The way wey you dey now na dey make another woman, your fellow woman dey cry, na im you want. Na wa o. Na wa o. But one thing is sure that finally, finally, they don see the kind person wey im be. They don see person, they don see the kind person wey Olori Billionaire be. She no be better person. Yes, she's not. Because how you go dey carry another person pikin? For just in twinkling of an eye, you just see them appear for palace o. You just see them come see Kabiyesi for palace. You don already dey think of, you know, evil for their side. Just immediately. Just immediately, you don already dey think all these things. Ha! Na wa o. Na wa o. Because I no fit talk say im dey see future. How you take dey see the future? Wetin you use dey see the future? Wey go make you, you know, sit down, plan everything already, keep am, then dey wait for the time when e go happen. Na because say, omo sha, people dey o. Because Kabiyesi and Queen Naomi and Dr. Lizzie, una know say dem bin dey find Prince Tade. Because Tade wey just dey play ball, before they go turn, Tade don disappear from where im dey. The servant wey bin dey, you know, play with Tade, say Tade talk say im dey thirsty. As im wan go bring water for Tade, na im Tade disappear too. We come dey wonder say how. Abi Tade don dey do disappear and appear? How Tade go dey for palace comot immediately, immediately? Palace wey be say, like, people wey dey for palace plenty, palace big. Na so security people take big. How im take carry Tade na wetin we no understand. Abi im don already dey work inside with all these security people wey make dem, you know, close their mouth. Because you cannot just tell me that you go dey for palace as a security personnel, you no go see when they go carry Tade comot. You no go see when they dey carry Tade comot. Kabiyesi should just look well o, because all these people, this palace is turning to something else o, wey we no just understand. Because everything wey dey happen, e dey happen like film. Yes, e dey happen like film. Nobody wan, you know, agree say im know wetin happen. But thank God for Tade being a very smart boy. Tade na very smart boy wey dey so calculative. He is so, like, he is so smart like the mother. Yes, na the mama feature na im carry. Because if he wasn't smart enough, you know, to figure out who carry from where the person carried him to, and how he was so smart enough to give the person a mark so that they can be able to identify the person. Like, they no go still find out who the person is. Yes, they no go still find out who the person is. But when they, you know, caught the boy, hey, when they caught the boy, when Kabiyesi, you know, gave the security people order to interrogate the boy, the boy bin dey form strong head, strong head na. Na im the police people, you know as police people dey do things. They beat am, beat am till im talk true. Come talk say na Olori Billionaire na im set up the pikin. Na im immediately the security personnel was like, "It's a lie," because they were finding it difficult to believe. They told the boy that it's a lie, that he's trying to frame the woman. They beat am. Im still dey talk say na she. They still beat am. He still talk. No matter how much, you know, how they beat him, because they beat him to the extent that they even got tired, because he kept on saying the same thing, that is Olori Billionaire, no Olori Billionaire. He say, how did Olori Billionaire do it? He said Olori Billionaire told him to hide the boy for some time, then bring him out. That was how he took Prince Ade and told him that he wants to play hide and seek with him. So that was it. That was it. That was how you, just because of that, you took the boy. And they asked him how much, you know, she promised to pay him. He said that she promised to pay him 1M. Na him they come dey wonder say 1M. So 1 million. Kai. For just for you to carry kidnap pikin. And the police personnel was like, and you were not remorseful enough to know that this is bad. He said he knows, but it's just that he needed the money for something. He needed to sort out something. That he never for once wanted to, you know, indulge himself in this kind of thing. But because he needed the money so badly, that was the reason why he did it. If you see the boy, the boy was just shedding tears. The boy say he comot school, he no know wetin he dey do. He no get wetin he dey do. Say na why he, and we come dey talk say how this woman go carry person for im evil doings, an innocent person for her evil doings. Omo, na wow. Now once the police, you know, officer, as the boy don already dey talk say na Olori Billionaire, Olori Billionaire. Na once the personnel go meet Kabiyesi, tell Kabiyesi wetin happen. Kabiyesi shock. Kabiyesi begin dey vibrate for palace. Say what kind of insult is that? What kind of thing is that? Omo, these women, eh, if dem never bring better, better, better shame for palace, they no go rest. Yes, they no go rest. Kabiyesi was, you know, at the other hand, you know, blaming the security people for not doing their job well. Because if they were, you know, vigilant enough, they would have seen when this boy was carrying Prince Tade out. Kabiyesi was even angry at all of them. Even till now, he never still called Olori Billionaire because he doesn't even know what to even tell her. Because with the way he's vibrating, he fit do something wey be say he go regret later. Na him just leave am. He just leave am. Say, don't worry, make him think wetin go do am first. Omo, na so we take hear today gist o. As alleged, is to make we come tell una wetin dey sup for Ooni of Ife Palace. Yes, so make una follow know wetin dey sup for that side. Abeg, make una no forget to like and comment and also share. There is love in sharing. Don't forget to subscribe to this channel to dey get first class gist of wetin dey sup for that side. Yes.